ning aklong pen jongsi lahai abat lapen lahai issue apor aphansi klemji pulote alangtum bang pen tum bisa. Seta nelitum pen abangke lake chana ko katang. Lapen ke alangtum anti party akam si klem pulo ke chokche. Seta alangtum si klem thulang, ahok ahak ke nelitum si chokchelo pura chinidet pen ako President sir le pulo ba Central Committee pai ni banani along abangsi. Nelitum ta iri iri tum te pusi klem ra ra. Nelitum chokchedet pusi. Labang nelitum ta pulo. Sai dengji, lapen konti. Jongsi la akeng kedam, la Karbi Anglong kangpi, stang lap jongsi, la council sol dengkedet tu hadi, belek sai sibi dengponji, te laso thang tu pilo pilo. Nelitum ke lake thang chingvai avelang. Athe election si hai nangji. Neli kachini ateng ke. Athema, kedamtang tame lason akachesong ke dopiklo. Ta pichun chedai ke mati di. Mo ke neli pulo, High Court bang la-an nangkangtui angdeng kangsai anghoi lo. Bang Chief Judge tame verdict pi-etlo, tame bang klemkledet. Aman pi ingtungledet. Laso government pi. Ante la bang athom tivet akeng mem dam mare. Upusi nangkarju pu mati. Lapen ako aluna do or die di. Chinon rengnon, constituency kora throk kuri etpo. Ante ako, hadak ako best menang checheng thupo ma. Lahai alam do-olang ke di. Ningkan along pune pune. Lahai alam nang lasi, ajat alam nami chingvai sar pen keklem kali an ke lake anti party lo. Lahai alam. Party aron ke lahai. Joka party ta aron lo. Isi alam nangli. Amai nelitum rong chokimji pulote. Lu den no, lom den no, rong asar mo den aphan ke isi aman bi ke. Ante hala tame itum hem ri chokimji ba pum pini edon ba don akimi ba hi pusitame rong asar aphan ke charjuji. Kalima. Hadak amekar atum tame. Arong atum amekar atum tame. Lason dak si party along tame di. Even no along kethek ko di. Self help group sarpimar atum ta. Self help group sarpimar atum ta, komane jongsi kopine pulote, di halatum ta bang kachingvai di lu. Ba lason si kopine committee along, youth committee atum punon, di, kaprek kaprek committee atum punon tame, lason si president secretary atum alam charji. Ba chingvai sarji. Kedon lake political party la, ala kethe political party. Lasi pusi alanglitum. Komatsi ketoi ma, kopi abidi lo ma la. So bang hana betul bang, udah bang. Lahelo. Lasi, labang ke party aron pen, selang latum ke kan pusi lake betul ke anti party pusi, na kok kalau. Kipu angtong ma, nanglitum ma. Lake hala, J I Kathar sir, nanglitum media athengno kaningje along amat klardak alam longlo ilitum. Mane bang alangtum jongjong, pini kamatha do tahai ko. Ba alanglitum tame pini hala J I Kathar sir amat ningjelo kadi. Latum party kacheselam tangtung tahai pini. Lahai alam lo, lasi, pini dana chingvai tum pini. Lale hai. Lasi lahai kami ko biar te, nanglitum hala media athengno nelitum asar J I Kathar. Pima kaningje laso ateng si nelitum ta, defer li pen kechedon. Te lahai si alam Kathar aron si karkam lo, isi jong damlo lo. Karkam. Direction pen Central Committee direction. Tangte lang tong kita thar lo long walk ta husung dia sekarang lagi cherap dan tidak tunggu. Itu cherap dan tidak lo. Karena party decision kali perlu cherap dan tidak. Ini la Dhansiri constituency. Penta la itu do or die. Angtong di long walk, laso bang ni. Athe pima, separate neutralist emerge pulote lake election kehai tang atum atheke, laso bonai lo. Non BJP, non council charibom. Latum ke election kehai tang. Latum bang ke bonai nangpo, seta nelitum choningri ponlo, seta la Tuliram Ronghang atum separate neutralist bonai nangpo. Lasi nelitum bang ke election hai nangpo. APHLC bang ke. Pe hai ta hai ko, nelitum 100% nelitum hok do. Lapen ke rat atum si nonke nangchekroi dun. Rat si ajak si dun man. Aphrang nelitum bang ke support dun rat atum ta alang alang atum nelitum long rat atum pen. Lasi non mane rat atum si ajak si do. Lasi nelitum non bang ke hai ko Sar J I Kathar aphan si nelitum mesen nelitum candidate ingvai-etlo, lasi nelitum ongdung abut pen pahai ko lapen ha parliament along kachetoi ko nelitum ta Sar J I Kathar. Lasi alanglisi jitu rat atum kema, Article 244A, State la Sar J I Kathar ke joike pen vanpo, lasi rat atum kesung, kaprek kaprek kesung kaprek Sar J I Kathar. Lasi nelitum, nangtum aphan ladak pachinilo, lapen la do or die, labang ke nelitum chedon ke pen la itum Angtong Ingti klem ong. Inut abang ke hala Simpson Hanse lo, lapen ke Tumne Rongphar, Tumne. No, Doneswar Rongphar. Lahai atum keklem abang ke sa jitu direction pivepin pen, latum aning hang si keklem. Lake Central Committee pen than direction ave. Lasi nangtum aphan ladak pen pachini. Tadi ako nangtum Central Committee along ako chevang thup lo nangtum alang dengji mate dengponpe lo nangtum. Na, laso abang ke alanglitum rat alongsi labang ke vang nangkok. Athema ajat pulo ta rat aphansi pamang rongso lo mati. Labangso alam nang-arju nangkok, nangtum anti pusi kipulo mati. Oi. Nang-arju nangkok la. Oi, kalang. Lasi Central Committee ilitum asar J I Kathar, pen party a General Secretary do. Pen alanglitum, alang alongsi alangtum pini chevang lapen rat atheng pini alangtum alongsi ilitum chokche do pute labang ke chidi asaroi kenangsot ke lapen. Di, apotsi lasi J I sir pima kipu hala he. Ada mo neli even dan ni alo. Jongsi alanglitum chini la chokche, jongsi nangchipudunlo. Klem hala issue pachini aphan inghang. Amatsi chinine pen matha thekthe pen si klem chailo, tadi chokche dalo, apotsi itum aphan pen lang, si pulo. Kali, kali. Ani sera Angtong Ingti Kathar ta media do, isi alam ningje do. Alam ningjelo, itum isi atum ke, ekeng kedam chesonglo. Amat hadak ke sasar, muchot atum ke, hadak pachesong nang si dia. Party ke sera sete, mune, akemang ke sera sete chesong sete, preng, preng, chesong sete ningje sete. Laso aputhak abang ke, risomar do ini ke chesonglo, lapen ke sa muchot chot ke hadak pachesong nang pulote, Karbi Anglong 26 constituency youth wing do-et. Pi apot le halatum aphan isi bak youth wing along lamthe isi bak chingvai bidel. Central youth wing ta do, LD youth wing ta do, CC youth wing do. Hala helo. Abang ke di, ke sar atum punoi, ta do muchot atum punoi, ba youth atum punoi. La aron kechinidet ta dokok ta. Ke party ke functioning aron ke lason functioning det dokok ta. Issue abang issue abang. Masi chok-i bot dokok ta. Ida aron ke ta abang ke la chok-i, chok-i. Party along, function ave, lapen information ave, lapen order ave, pulote, pen kami pulo sa, signal ave, pulote, party aron. Labang ke, man, anu kaprek la klem chai, pulote, mele party. Ake methang menung pada la puncak pada ini pulo. Dan mane chongki abang pulo. Mane sponsor abang pulo. Mane kita abang pulo, labang ini. Do puni tum jong kita ke sita kita hai puni. Tapi ke chingvai neli ke. Itum mana judol de ali aphan ke pusitame central yan abang ke bang. Central. Jadi, ani ong kan pan ke ni nang toy. Central te mesen ni bang kan bang. Kami de lo kan nang kok. Nang sila bang. Laso, mo pen neli ningjelo, laso akeche aso atum aphan voter list pen ingthan nangji pusi mo pen neli nangthan clear lo kadi. Lapen la details labangso, mane separate voter list aputhak ke ilitum non pena pena tiang mo itum la Vice President Rajesh Tisso akehai, lapen Samson Teron akehai, lahai alanglitum details alam nangthan kadi. Alanglitum tame media thelo, pena pena dinang details lo. Kopi pusi 24 pass on kachesong pen, ko-an akesung kepho ma, kopi pi a-case pulo ma, angton details alam pena pena dinang itum news along longpo ilitum Rajesh Tisso akehai, lapen Samson Teron akehai, teman bang, teman itum news along long tahai. Lasi, APHLC kopi pusi amahang nangthek nangkok ma, mo pen neli pulo kadi. Bang High Court anta alam anta pati accept pulote, ilitum kopisi kedo lang. Lasi election kechek tahai pen apar ta avelo. Aya non abang ke J I sir chipulo, nanglitum media thenglo si, la ajahak atum ke alangliphan election pihai pen MP chotoi dun nang aning ori. Party aron ke kroikre yang lelo. Nangli mobile tu alamthe abang ke la 26 constituency along dam-et pen jongsi thangta nang respond pe klem pe pulote latum a-step kapekeklem iknon ke nelitum APHLC Central Committee pen kachingvai avedet apotsi halaso kede pen wala ku nelitum ke ladak ke thangta nelitum kacherap avelo. Akesung nelitum aphan nangpilongle pen rat athengno ta alanglitum ke nelitum along chevangthu pulote anti APHLC lo pusi lake rat atum aphan sita lake kapamanghu along thang atai. Sir, hai, CPLC pila along ya lo. Kali, kali, kali. Lasi nangli leaflet along anda ave. Halatum kero na leaflet along anda nanglitum social media along anda chethan sai lo kadi. Ada APHLC pu anatok te. Angtong Ingti mobile number, contact number la-an la-an pu anchot. Spokesperson to ho pini APHLC pa si ada. Te ladak helo kemang dam ini bang. Kopi apotsi lapu-an set ma pu bang ke. Nelitum rat atum anta bang. Lasi, na nelitum la-an arni bang ke, social media kadokave along chedan sai bang nelitum ta munchi bom le he, LA pen alang bom lo. Lapen la non det chot kali. Ongdung atum pulo pi pu chepakeng kedet pulo di. Kachepakeng nelitum abatai batai lo. Abatai batai lo. Halo. Lasi bang pini son bang kemang do tahai pini. La.